Sa? Ndi muzehe, shobuja wawe ngo muzehe. Yego databuja. Soni. Yego databuja, heshima yako basi. Heshima yako. Mbiza databuja, nukuri kw'Imana inzara iranyishe. Ikakwica. Niyo nkiva kwa muganga ubu nyene, ubu nyene. Abantu ntibirirwa barapfa. Mwaramenye imbavu ujya munsi munkubitana mabuja. Nta bindi. Mvuye kwa muganga, kandi rero polisi international yo mu Burundi yandungikanye igipapuro muje muri nimba ari muri échographie, nimba ari muri échographie, mw'iradiyo, mw'iradiyo. Imbavu mwarazimenye, mwarazituragaje ga zaraboze. Ko zitanuka. Ko zitanuka. None nukuri kw'Imana nyene, raba mvuye muri échographie, tora urabe imbavu zose warazisabije, raba aho nyene tuba twazananye na polisi, nuko nayase kubera udatabuze, ndababwira nimugume. Get out of here, man. None wifuza? Amahera none, erega mwarambabaje. Wifuza yangana iki? Yangana iki? Raba aho nyene byantwaye 90,000, raba aho rero sayi imiti sindagura. 90? Niyo oya, niyumvira inzara, bariko bavuga ngo nibace mu mboga, nanjye niyumvira inzara. Chéri, ivyo ni ibiki? Chéri, ibi ni ibiki? Ni ibinyene ubona, ntubona ashaka ko namuvunaguye imbavu urutwe. Jesus is Lord. Imbavu kweri. Imbavu zose zaboze, zaboze. Raba kweri, raba. Chéri, Rutwe arakomeye, nta kibazo na kimwe afise, imbavu je zirakomeye, ariko Rutwe kuri komeza uko wewe. Sa none ubona ko zivyimagiye ngaho. Zivyambagiye arakomeye ga Rutwe. Rutwe ni kijuju kizokamara igisuma, kirakomeye neza, imbavu ziwe zose ngaha zirakomeye. Aha zivyimagiye. Zana amahera yose bagwaye, zana shanga hanyuma, zana amahera, nyarutsa. Iki? Rutwe kuba nyarutsa, zana amahera. Niki none? Ndiyankiye, nimwankubise. Ndakubwiye ati yishura amahera ngaha mu maboko. Iyo menya nkaza na polisi, tora, tora basi, tora. Ako chéri, reka ndabe uwo ni igisuma, reka ndabe ko n'amazina iyo barayobewe. Ikintu canje. Amarutwe uzoba uwande Rutwe? Byose navyumva ngo 90, abantu yarahiye gusa. Tugende. Get out of here, man.